ꞌPo ꞌme ꞌpi ꞌnọng ꞌsướng, lỏ tỉnh Pú Bá ꞌmí 30 ꞌpo ꞌme ꞌchựa ꞌcốn ꞌnọi ꞌcốn pom kin dú, ꞌmí lai ꞌpo ꞌme ꞌchựa ꞌcốn ꞌnọi ꞌcốn lỏ cuông ꞌcú kin ꞌlống dú khong khắp tỉnh ꞌcọ ꞌnhắng ꞌpọ lai khu khong khắt ꞌhêng. ꞌPứng pi cải ꞌmá, ngành son sư tỉnh Yên Bái ꞌcọ ꞌmí lai chủ trương, lai ꞌluống ꞌtáng vảy tứm ꞌtén nả ꞌviạk khay quảng ăn lỏ son ꞌquám kiêu hảư ꞌpứng học sinh ꞌcốn ꞌchựa ꞌcốn ꞌnọi ꞌcốn. Vẻn ꞌseng ꞌnhít ăn lỏ đề án tứm ꞌtén nả ꞌviạk son ꞌquám kiêu hảư ꞌpứng học sinh dú ꞌchương lu lếc ꞌnọi, ꞌchương cấp ꞌnưng phông ꞌpo ꞌme ꞌchựa ꞌcốn ꞌnọi ꞌcốn, dản ꞌtáng té pi 2016 ꞌhọt pi 2020, ꞌdọn phó ꞌhọt pi 2025. Té khu nhẳn ꞌseng khong Sở Son sư tỉnh Yên Bái, ꞌcú muôn dản ꞌtáng ꞌcọ ꞌquẹ, đề án ꞌcọ cóp ꞌphớn nhắng luông cuông ꞌviạk ꞌnhó sung ꞌmá chất lượng ép ꞌnăm sư san khong ꞌpứng học sinh ꞌcốn ꞌchựa ꞌcốn ꞌnọi ꞌcốn nẳng ꞌpứng huyện phông Pú Bá khong tỉnh Yên Bái. ꞌI lỏ hua chaư cốc chính vảy cóp ꞌphớn chắt ꞌsui hảư ngành son sư pom ꞌtoi ꞌpứng đơn vị ꞌchương ép cuông khắp tỉnh ꞌcọ ꞌmí lai ꞌpo ꞌme ꞌchựa ꞌcốn ꞌnọi ꞌcốn pom kin dú, đảy sứp tam pếng khay đi ꞌsứa cuông dản ꞌtáng song khong đề án ꞌmen ꞌtoi kế hoạch số 179 pi 2022 khong Ủy ban nhân dân ꞌmướng tỉnh. Bai tẻm lăng ꞌmơi ꞌpo ꞌme ꞌpi ꞌnọng pom căn bớng ꞌlé. ꞌToi tô số nặp ꞌseng khong Sở Son sư tỉnh Yên Bái, cuông pi ép 2022, 2023, khắp tỉnh ꞌcọ ꞌmí 185 ꞌchương đang ꞌtoi ꞌnặp đề án tứm ꞌtến son ép ꞌquám kiêu hảư ꞌpứng học sinh ꞌchương lu lếc ꞌnọi, ꞌchương ép cấp ꞌnưng phông ꞌpo ꞌme ꞌchựa ꞌcốn ꞌnọi ꞌcốn. Khu ăn ꞌcọ ꞌmí 81 ꞌchương lu lếc ꞌnọi, ꞌtoi cai 22.500 lếc ꞌnọi nẳng ꞌpứng ꞌchương lu lếc ꞌnọi, kéng 77 ꞌchương ép cấp ꞌnưng, cấp ꞌnưng kéng cấp song, ꞌtoi dáo 6.000 học sinh nẳng cai 930 lớp ép. Ăn dả ꞌchá khong khắt ꞌnhít cuông ꞌpứng học sinh ꞌcốn ꞌchựa ꞌcốn ꞌnọi ꞌcốn ꞌchí pay ꞌhọt ꞌhướn ꞌchương, ăn lỏ ꞌviạk báu ꞌhế ꞌhụ bác ꞌquám kiêu, nả ꞌviạk ép ꞌnăm sư san ꞌcọ ꞌpọ lai khu khong khắt, ꞌpưa ꞌsướng ăn vảy ꞌpứng ꞌnọng ꞌhụ bác ꞌquám kiêu đảy đi ngày té ꞌchớ ꞌnhắng ꞌnọi. ꞌHứ phòng son sư nẳng ꞌpứng huyện thị xã ꞌcọ ꞌdệt cộp lai cách ꞌluôm cuông nả ꞌviạk son sư ꞌquám kiêu hảư ꞌpứng học sinh, cuông ăn pông chaư ꞌhọt ꞌviạk ꞌtoi ꞌnăm đi ꞌsứa ꞌpứng cách ꞌluôm ꞌtoi ꞌnăm đề án tứm ꞌtến nả ꞌviạk son ꞌquám kiêu, kéng ꞌhụ bác ꞌquám kiêu hảư lan ꞌnọi ꞌchương lu lếc ꞌnọi ꞌchương cấp ꞌnưng nẳng phông ꞌpo ꞌme ꞌchựa ꞌcốn ꞌnọi ꞌcốn, ꞌdọn phó ꞌhọt pi 2025. Khong tỉnh Yên Bái ꞌtoi ꞌnăm ꞌviạk ꞌdệt cuông pi ép, ꞌtoi ꞌviạk ꞌdệt lai cách ꞌluôm máư, săn cơn lỏ đối ꞌtoi nả ꞌviạk son lu lếc ꞌnọi ꞌnăm pheng khảu khu ꞌmí tẻ khong bản ꞌná, ꞌpứng đơn vị ꞌchương ép ꞌcọ ꞌmí kế hoạch vảy ꞌtoi ꞌnăm son sư chóp ꞌmen tứm ꞌtến nả ꞌviạk son ꞌquám kiêu hảư lếc ꞌnọi, hả chọn ꞌpứng nội dung son lu cuông ꞌnén văn hóa ꞌhịt ꞌcóng tỏng chăn khong bản ꞌná, ꞌdệt cộp ꞌtoi nả ꞌviạk son lu, đảy tả vảy hảư ꞌpứng lan ꞌnọi sắc mắn ꞌtoi ꞌnăm, cạt ꞌkến ꞌtoi phủ ꞌnhính kéng ꞌpứng ꞌcốn ꞌdệt ải ꞌdệt êm, ꞌcọ ꞌsúm pên câu lạc bộ ải êm ꞌchoi ꞌdưa hảư ꞌsáy dáo son sư ꞌquám kiêu hảư ꞌpứng học sinh. Té ꞌnặn, nả ꞌviạk bók son lu hảư cấp ꞌnưng ꞌcọ tứm ꞌtến nả ꞌviạk ꞌhụ ꞌtến ꞌquám kiêu cuông ꞌpứng môn ép, vảy ꞌtoi ꞌnăm, lỏ ꞌcọ ꞌsúm ꞌmí ꞌpứng bón ꞌsướng đọc sách, sư tẻm, vảy tít tăn ꞌpứng ꞌnọng đọc sách, ꞌlớng ꞌchớ có khay ꞌpứng nả ꞌviạk ỉn muôn tập ꞌtứ, vảy ꞌtoi ꞌnăm ꞌmí khu cấp ủy chính quyền tổ chức bản cuông đảy có khay chắt ꞌsui ứng dụng ꞌmá ꞌviạk sủ máy vi tính cuông ꞌviạk son lu sư, vảy ꞌnhó sung ꞌmá ꞌláng đi son ꞌquám kiêu. Pom ꞌtoi ꞌnặn ꞌpứng cách ꞌluống chiên ꞌquám ꞌtoi ꞌnăm tiển kéng tô tiển ꞌtoi ꞌquám kiêu ꞌcọ đảy chắt ꞌsui cai máư, cai lai pang thi, cai chu mú loa đài chiên hún, kéng ꞌpứng chương trình pang họp. Cạt ꞌkến ꞌtoi cấp ủy chính quyền bản ꞌná tít tăn ải êm ꞌpứng học sinh, ꞌlớng ꞌchớ tô tiển ꞌtoi ꞌquám kiêu hảư ꞌpứng ꞌnọng nẳng cắp ꞌhướn dảo, vảy ꞌpứng ꞌnọng ꞌhụ ꞌtến ꞌpứng lai tang tô sư kéng lai tang ꞌquám pá máư. ꞌHọt ꞌkhạy ꞌnị nẳng tỉnh Yên Bái ꞌpứng lan ꞌnọi đảy ép ꞌchương lu son lu lếc ꞌnọi ꞌlẹo, ók tuổi ꞌhứ cựt đảy 100%, ꞌpứng học sinh ꞌcốn ꞌchựa ꞌcốn ꞌnọi ꞌcốn ꞌkhạy ꞌnị ꞌcọ ꞌhụ bác ꞌquám kiêu, đảy tô tiển đảy ꞌquám kiêu, ꞌphắng đảy ꞌquám kiêu, ꞌcọ ꞌphớn ꞌnhó sung ꞌmá chất lượng son sư khong bản ꞌná. Pi ép 2022, 2023, ꞌchương lu lếc ꞌnọi Hồng Ca, huyện Trấn Yên ꞌcọ ꞌmí cai 400 lếc ꞌnọi nẳng ꞌhướn ꞌchương cốc chính ꞌnưng. ꞌPứng lan ꞌnọi lỏ ꞌcốn ꞌchựa ꞌcốn ꞌnọi ꞌcốn lỏ cai 98%, cuông ꞌpứng pi cai ꞌmá ꞌtoi ꞌnăm đi ꞌsứa nả ꞌviạk tứm ꞌtến ꞌviạk son lu ꞌquám kiêu hảư lếc ꞌnọi nẳng ꞌpứng ꞌhướn ꞌchương. Chăm ꞌchí ꞌnặn ꞌva nẳng ꞌpứng ꞌhướn ꞌchương dú lắc, ꞌtếng mết ꞌpứng ꞌnọng ꞌcọ báu ꞌhế ꞌhụ bác ꞌquám kiêu. ꞌSứ ꞌva ꞌhụ bác hák ꞌva ꞌcọ báu ꞌhế ꞌmong. Nả ꞌviạk ꞌnị đang ꞌmí ók ꞌhướn ꞌchương ꞌcọ đang păn dai lai cách ꞌluống son hảư ꞌmắn chóp ꞌmen. Pom ꞌtoi ꞌnặn ꞌhướn ꞌchương ꞌcọ uôn pá ꞌsáy dáo tẻm ꞌtoi sư ꞌquám kiêu dú ꞌtứng bón ỉn bón muôn, ꞌpứng bón vảy tô tiển hảư ꞌpứng học sinh, vảy ꞌpứng ꞌnọng ꞌmí ꞌtến ꞌpứng ꞌquám pá, ꞌhụ pảu ꞌhụ tô tiển ꞌtoi ꞌquám kiêu, ꞌtoi ꞌsáy dáo kéng sính cu khong chảu. Khỏi ꞌcọ đảy ꞌhướn ꞌchương păn dai ꞌviạk son ꞌlụk ꞌchương lếc ꞌnọi, ăn lỏ dú 3 tuổi dú bản miêu, khỏi ꞌcọ sủ lai cách ꞌluống vảy son hảư ꞌpứng nản ꞌnọi ꞌhụ ꞌpá đảy ꞌquám Kiêu. Au ꞌpứng nả ꞌviạk son ꞌlụk nẳng tu tua chu bón, nhất lỏ ꞌpứng bón bái ỉn bái muôn, ꞌhứ khỏi ꞌcọ ꞌtoi ꞌnăm ꞌpá ꞌquám Kiêu kéng ꞌmí ꞌpứng tô sư vảy ꞌpứng ꞌnọng ꞌhụ, ꞌpứng ꞌnọng ꞌphắng, ꞌpứng ꞌnọng ꞌlé hên, ꞌlẹo té ꞌnặn ꞌcọ ꞌtố tiên ꞌtoi căn đảy ꞌngai đi hơn. ꞌNọ ók ꞌsúm khỏi ꞌcọ ꞌnhắng chiên ꞌquám tít tăn ải ꞌếm khong ꞌpứng ꞌnọng, pom ꞌchị bók kéng ꞌpá ꞌquám Kiêu ꞌtoi ꞌlụk khong chảu dú ꞌngai cắp ꞌhướn. ꞌMọt ꞌhướn ꞌchương ꞌnọng ꞌcọ đảy hên ꞌpứng tô sư ꞌngai dú cỏng bải ỉn bải muôn. ꞌLẹo dú bón đaư ꞌnọng ꞌcọ hên ꞌmí sư mết, ꞌsướng ăn ꞌnọng ꞌcọ muôn kéng ép ải ép ꞌhêng. Pom ꞌtoi ꞌpứng cách ꞌluống chiên ꞌquám kéng ꞌtoi ꞌnăm son ꞌlụk hảư ꞌpứng nản ꞌnọi, ꞌchương son ꞌlụk lếc ꞌnọi Hồng Ca ꞌcọ ꞌnhắng ꞌlớng ꞌchớ có khay ꞌpứng hoạt động ỉn muôn, ꞌhụ hên ꞌpứng nén văn hóa, ꞌpém ꞌmí ꞌpứng ꞌquám tiên ꞌmưa lai, ꞌpứng ꞌquám khắp sư, ꞌpứng bái ỉn, vảy sủ ꞌquám Kiêu, ꞌpá ꞌquám Kiêu, ꞌchoi ꞌdựa ꞌpứng ꞌnọng đảy ꞌngai đi ꞌpá ꞌquám Kiêu hơn. ꞌPi ép ꞌnị ꞌtoi ꞌnăm dản ꞌtáng song khong đề án tứm ꞌtến ꞌviạk sủ ꞌquám Kiêu cuông ꞌhướn ꞌchương, ꞌlẹo ꞌchoi ꞌdựa ꞌpứng ꞌnọng sắc mắn ꞌtoi ꞌnăm vảy khánh thi. Cuông pang thi ꞌnị, ꞌhứ ꞌhướn ꞌchương ꞌcọ ꞌlớng ꞌchớ ꞌchoi ꞌdựa ꞌpứng ꞌnọng ꞌhụ dọ, ꞌhụ ꞌpá ꞌquám Kiêu hảư ꞌmắn ꞌmong, vảy ꞌtoi ꞌnăm ꞌpứng cách ꞌluống đi ꞌsứa ꞌnhết, vảy khảu ép lớp ꞌnưng. ꞌViạk sủ ꞌpá ꞌquám Kiêu hảư ꞌmắn ꞌmong, sắc mắn ꞌtoi ꞌnăm nả ꞌviạk, vảy ꞌtoi ꞌnăm khảu ꞌpứng bái ép ꞌngai đi ꞌtoi ꞌquám Kiêu, ăn lỏ ꞌpứng nả ꞌviạk. Chăm ꞌva ꞌcọ báu dả, hák ꞌva đối ꞌtoi ꞌpứng học sinh ꞌcốn ꞌchựa ꞌcốn nảy ꞌcốn cấp ꞌnưng dú phổng sung phổng lắc ꞌdao, ꞌhứ tao dả ꞌhêng. Chăm ꞌchí ꞌnặn ꞌva ꞌviạk ꞌnị ꞌcọ đang đảy ꞌtoi ꞌnăm kéng ꞌngai đi hơn nẳng ꞌchương cấp ꞌnưng cấp song Hồng Ca, huyện Trấn Yên. Xác nhận nả ꞌviạk ꞌpá ꞌquám Kiêu, ꞌhụ ꞌquám Kiêu, đo nả ꞌviạk sẳn cẩn cuông nả ꞌviạk son sư kéng ép sư, pong dản cảy ꞌmá. ꞌChương cấp ꞌnưng cấp song Hồng Ca ꞌcọ tứm ꞌtến ꞌpứng ꞌmự ép cuông ꞌtuôn ꞌtếng mết dú ꞌpứng lớp ép, vảy ꞌpứng ꞌnọng học sinh ꞌmí khổ ꞌngai đi, ꞌmí lai pong dản vảy pỏ nả ꞌtố tiên ꞌtoi ꞌquám Kiêu ꞌtoi ꞌpứng a giáo sét giáo sính củ khong chảu. ꞌLẹo son ꞌlụk ꞌquám Kiêu cuông ꞌpứng môn ép, ꞌviạk tứm ꞌtến nả ꞌviạk ꞌtố tiên ꞌquám Kiêu hảư ꞌpứng học sinh. Pom ꞌnặn ꞌmí ꞌpứng cách ꞌluống son ꞌlụk ꞌnéo ꞌsứ, vảy ꞌpứng ꞌnọng ꞌhụ chẻng đảy hảư ꞌmắn ꞌngai đi hơn. Và cuối năm thì nhà trường ꞌNgay té hua ꞌpi ép ꞌhướn ꞌchương ꞌcọ ꞌmí kế hoạch pom cản kiên ꞌtoi ꞌpứng ꞌchương ꞌlụk lếc ꞌnọi, vảy tứm ꞌtến nả ꞌviạk son ꞌlụk ꞌquám Kiêu hảư ꞌpứng học sinh ꞌngai té nẳng ꞌpứng lớp ép ꞌlụk lếc ꞌnọi. ꞌCọ lả ꞌpi ꞌhướn ꞌchương ꞌcọ ꞌlống kiểm tra, ꞌcọ sương lăm ꞌlụk hảư ꞌpứng học sinh vảy ꞌlé ꞌpứng mức độ ꞌpá ꞌquám Kiêu hảư ꞌpứng ꞌnọng ꞌnéo ꞌsứ đảy ꞌnéo ꞌsứ ꞌlẹo, té ꞌnặn ꞌhướn ꞌchương ꞌcọ sứ tam tứm ꞌtến nả ꞌviạk bók son son ꞌlụk ꞌquám Kiêu hảư ꞌpứng ꞌnọng ꞌchớ tẳng cắp khảu ꞌpi ép máư sứ tam. Vảy cai ꞌnặn, ꞌhứ ꞌpứng ꞌnọng ꞌcọ ꞌhụ ꞌpá ꞌquám Kiêu hảư ꞌmắn ꞌmong, ꞌkhớng khẳn su khủ ꞌngai đi, vảy ꞌtoi ꞌnăm khửn ꞌpứng lớp ép nháư sung ꞌcọ đảy đi hơn. ꞌNhắng tẳng nẳng ꞌchương cấp ꞌnưng cấp song Khánh Hòa, huyện Lục Yên, dú phổng bản ꞌná ꞌmí cai 90 phấn hỏi ꞌpo ꞌme ꞌchựa ꞌcốn ꞌnọi ꞌcốn, lỏ ꞌchựa ꞌcốn ꞌTáy ꞌnọ, ꞌchựa ꞌcốn dao pom kin dú. ꞌPưa ꞌsướng ăn nả ꞌviạk tứm ꞌtến nả ꞌviạk son ꞌlụk ꞌquám Kiêu lỏ ꞌviạk ꞌdệt ꞌlớng ꞌchớ khong ꞌhướn ꞌchương. Té ꞌchớ ꞌtoi ꞌnăm đề án ꞌnị, ꞌhứ ꞌviạk ꞌdệt ꞌnị ꞌcọ đảy ꞌnhó sung, tắt táo ꞌcọ đảy ꞌláng đi sung cai ꞌsứa, péng khay ꞌcọ đảy ꞌláng đi kế hoạch sẳn cẩn hảư mỏi ꞌpi ép, mỏi dản ꞌtáng. ꞌTếng mết ꞌpứng ꞌsáy giáo cuông ꞌhướn ꞌchương ꞌcọ đảy ꞌtoi ꞌnăm cắp ꞌpứng lớp ép tập huấn, ꞌmá ꞌhụ chẻng ꞌviạk tẳng téng sủ ꞌmá bón kin bón dú, sủ ꞌpá ꞌquám Kiêu hảư ꞌpứng học sinh. Cai ꞌnặn tít tăn ꞌláng đi nả ꞌviạk son ꞌlụk hảư ꞌpứng học sinh. ꞌNưng cuông ꞌpứng nả ꞌviạk sẳn cẩn ꞌchoi ꞌdựa ꞌhướn ꞌchương, ꞌtoi ꞌnăm ꞌcọ đảy ꞌláng đi cai máư, ăn lỏ tẳng téng ꞌmá bón kin bón dú, bón ꞌchương ép đảy muôn ꞌmụa, vảy ꞌpứng ꞌnọng học sinh muôn ꞌmớng khéng chaư ép ꞌnăm sư san. ꞌHướn ꞌchương ꞌsúm khỏi lỏ phổng ꞌhướn ꞌchương phổng cặt ꞌcúng khó hảy, chăm ꞌchí ꞌnặn ꞌva ꞌsúm khỏi ꞌcọ ꞌtoi ꞌnăm ꞌpứng cách ꞌluống vảy ép, kéng ꞌtoi ꞌnăm chương trình son ꞌlụk hảư ꞌpứng ꞌnọng học sinh té ꞌpi 2018. ꞌSúm khỏi ꞌcọ ꞌmí kế hoạch lỏ tẳng téng ꞌcọ ꞌsúm pên ꞌchương ép ốn inh, ꞌpứng lớp ép muôn ꞌmụa. Cuông ꞌchớ ăn ꞌsúm khỏi ꞌcọ ꞌpưa có khay ꞌpứng bái ỉn bái muôn hảư ꞌpứng học sinh, vảy ꞌpứng ꞌnọng đảy pỏ nả ꞌtố tiên ꞌtoi căn lai hơn ꞌtoi ꞌquám Kiêu. Khong dú ꞌngai cắp ꞌhướn ꞌchương ꞌcọ ꞌsướng khong lớp ép, ꞌmá nả ꞌviạk sủ máy vi tính ꞌhứ ꞌcọ ꞌpọ lai khu khong cắt, ꞌpưa lỏ phổng ꞌhướn ꞌchương phổng cặt ꞌcúng khó hảy, chăm ꞌchí ꞌnặn ꞌva ꞌnhá ꞌmí khu ꞌchoi ꞌdựa khong chính quyền bản ꞌná, ꞌcọ ꞌsướng ꞌpứng ꞌcốn ꞌdệt ải ꞌdệt êm, ꞌsúm khỏi ꞌcọ ꞌtoi ꞌnăm tỏp hỏm cắp hỏm ꞌngớn ꞌviến, ꞌsự đảy tivi kéng máy chiếu, vảy son ꞌlụk hảư ꞌpứng học sinh ꞌchu ꞌmự, vảy ꞌpứng ꞌnọng ꞌhụ ꞌphắng đảy ꞌquám Kiêu lai hơn cai máy vi tính. Ta khu chóng pặc chóng ꞌhéng khong ꞌchu mú quản lý ꞌsáy giáo cuông ꞌpứng ꞌpi cai ꞌmá, ꞌchương cấp ꞌnưng cấp song Khánh Hòa, huyện Lục Yên ꞌcọ ꞌlớng ꞌchớ lỏ ꞌhướn ꞌchương vẻn ꞌséng ꞌtoi lai ꞌláng đi sung ꞌsứa cuông ꞌviạk ꞌtoi ꞌnăm son ꞌlụk ꞌquám Kiêu, ꞌcọ ꞌsướng ꞌpứng mục tiêu son sư ứn khong huyện Lục Yên. Dản ꞌtáng té pi 2016 khọt khay, tỉnh Yên Bái ꞌcọ ꞌmí ꞌtếng mết ꞌpứng lan ꞌnọi nẳng ꞌhướn ꞌchương ꞌlụk lếc ꞌnọi cấp 1 đảy ꞌchớ ép ꞌlẹo, đảy hủ ép ꞌquám Kiều ꞌtoi mỏi tuổi. ꞌHướn ꞌpứng học sinh ꞌcọ đảy ép kéng kin ꞌnón ngày cắp ꞌhướn ꞌchương, ꞌcọ ép song ꞌtưa ꞌtếng mỏi ꞌmự ꞌtoi chương trình son ꞌlụk lếc ꞌnọi. ꞌTếng mết ꞌpứng ꞌchương ꞌnị ꞌcọ đảy ꞌtoi ꞌnăm tứm ꞌtến ꞌpứng tang trường khắm sủ chuông ꞌhóng hảo ꞌviạk son sư kéng ép sư. ꞌPứng lan ꞌnọi ꞌlụk lếc ꞌnọi té 3 ꞌhọt 5 tuổi, ꞌchớ ép ꞌlẹo ꞌhứ ꞌcọ đảy cảu cả 15 phấn hỏi. ꞌPứng học sinh ꞌcốn ꞌchựa ꞌcốn ꞌnọi ꞌcốn khảu lớp 1, cai lớp ép 5 tuổi ꞌcọ đảy cai cảu 19 phấn hỏi. ꞌTếng mết ꞌpứng học sinh ꞌcốn ꞌchựa ꞌcốn ꞌnọi ꞌcốn ꞌcọ hák chao hủ pá ꞌquám Kiều, hủ ꞌphắng, hủ pá ꞌMông, ꞌcọ ꞌphớn ꞌnhó sung ꞌmá chất lượng son sư kéng ép sư. ꞌI ꞌcọ lỏ ꞌláng đi cốc chính vảy ꞌtoi ꞌnăm ꞌpứng ꞌhướn ꞌchương cuông các tỉnh súp tam kéng chaư, ꞌtoi ꞌnăm cuông dản ꞌtáng song khong đề án tứm ꞌtến ꞌviạk son ꞌlụk ꞌquám Kiều hảư ꞌpứng học sinh ꞌchương ꞌlụk lếc ꞌnọi ꞌchương cấp 1 phông ꞌchựa ꞌcốn ꞌnọi ꞌcốn. Cai ꞌnặn tưng pả ꞌnhó sung ꞌmá chất lượng son sư phông sung vảy khói ꞌmí ók ꞌpứng nả ꞌviạk khỏng khắt té ꞌpứng phông ꞌmiên cuông nả ꞌviạk son sư. ꞌPo ꞌme ꞌpi ꞌnọng sương, khắp then lỏ ꞌnưng cuông ꞌpứng ꞌquám khắp báu ꞌmí báu đảy cuông khổ kin ꞌluống sú hua chaư ꞌnhính ꞌmuôn khong ꞌpo ꞌme ꞌchựa ꞌcốn ꞌTáy nẳng ꞌmướng ꞌló. Khắp then ꞌva ók đảy hua chaư khắt san té ꞌchu ꞌchựa ꞌcốn ꞌnọi ꞌcốn, ꞌlẹo ꞌcọ ꞌnhắng ꞌva ók đảy ꞌpứng ꞌnén văn hóa khăn chăn khong ꞌchựa ꞌcốn ꞌTáy. Nhất lỏ ꞌpứng ꞌquám khắp then khék ꞌnị ꞌcọ au ꞌmá đảy ꞌpứng ꞌnén văn hóa ý nghĩa uốn inh đối ꞌtoi phông đin ꞌpo ꞌme ꞌchựa ꞌcốn ꞌTáy nẳng ꞌmướng ꞌló. Khay ꞌnị thị xã ꞌmướng ꞌló ꞌcọ ꞌmí lai cách ꞌluống ꞌdệt đi vảy chư mẳn púc ꞌpúa kéng khay quảng ꞌpứng nả ꞌviạk khắp then. Khay ꞌnị ꞌmơi ꞌpi ꞌnọng pông căn bớng ꞌlé bái tép lăng. Hên chẻng đảy khổ sản cẩn kéng nả ꞌviạk cẩn ꞌnhít cuông phiêu au ꞌpứng ꞌnén văn hóa hịt khong tỏng chăn khong ꞌchựa ꞌcốn ꞌnọi ꞌcốn, xã Sơn A, thị xã ꞌmướng ꞌló ꞌcọ có ꞌsúm pên câu lạc bộ khắp then. Té ăn ꞌhọt khay ꞌcọ ꞌnéo ꞌchốn đảy cai 30 ꞌcốn ꞌtoi ꞌnăm cóp nả. Chăm ꞌva ꞌpứng thành viên ꞌcọ ꞌmí lai ꞌcốn hák căn, hák ꞌva ꞌchu mú câu lạc bộ ꞌnị ꞌcọ ꞌlớng ꞌchớ ꞌtoi ꞌnăm tập tư tẹt mẳn ꞌtoi mỏi tuôn. Tại thị xã ꞌmướng ꞌló pông chaư púc ꞌpúa ꞌpứng ꞌquám khắp bái ꞌsé then, chảu tô khỏi ꞌcọ hên ꞌmuôn ꞌmướng ꞌhêng, khỏi ꞌcọ súp tam, chiên lau ꞌpứng ꞌnén văn hóa ꞌnị hảư ꞌpứng ꞌlụk ꞌpứng lan chư au kéng khay quảng ꞌmá mé mớng. Đảy ꞌpứng ꞌếm chiên lau ꞌpứng bái khắp bái ꞌsé then, khỏi ꞌcọ hên nả ꞌmá ta ꞌhêng, ꞌcọ đảy khóp khỏm chư hiêm ꞌpứng ꞌnén văn hóa khong ꞌchựa ꞌcốn chảu. Cai ꞌpứng ꞌquám khắp bái ꞌsé ꞌnị, ꞌchu chảu tô khỏi ꞌcọ hủ chẻng cai ꞌmá ꞌpứng ꞌnén văn hóa khong ꞌchựa ꞌcốn chảu mớng. Lỏ ꞌcốn ꞌcọ hủ đảy chiên lau kéng ꞌtoi ꞌnăm khay quảng ꞌpứng ꞌquám khắp then khong ꞌpo ꞌme ꞌchựa ꞌcốn ꞌTáy. Í ꞌló Thị Én, dú bản Co Cỏi, xã Sơn A, thị xã ꞌmướng ꞌló, ꞌcọ đang chóng pặc chóng ꞌhéng cóp hỏm pặc ꞌhéng khong chảu cuông ꞌviạk chư au chiên lau ꞌpứng ꞌnén văn hóa khăn chăn khong ꞌchựa ꞌcốn chảu. Nhất lỏ ꞌpứng ꞌquám khắp then ꞌmí ý nghĩa khong phông ꞌpo ꞌme ꞌchựa ꞌcốn ꞌTáy ꞌmướng ꞌló. Chăm ꞌva số ꞌcốn hủ khắp then ꞌnhắng báu ꞌmí lai, hák chăm ꞌva ꞌpứng ꞌcốn tuổi nhắng nả, hák ꞌva ꞌviạk chư mẳn khay quảng ꞌpứng ꞌmự hội khắp then ꞌnị lỏ ꞌviạk ꞌdệt cẩn ꞌhêng, vảy cai ꞌnặn chiên lau hảư ꞌpứng ꞌcốn tuổi nóm chư mẳn hịt khong tỏng chăn khong ꞌchựa ꞌcốn chảu. Vảy chư mẳn ꞌpứng ngươn ꞌlăng văn hóa khong ꞌchựa ꞌcốn chảu báu chong mụt ꞌmúa sia, chảu tô khỏi ꞌcọ chóng pặc chóng ꞌhéng chư mẳn, vảy cai ꞌchiến hảư ꞌchu ꞌcốn ꞌmá ý nghĩa khong ꞌpứng ꞌquám khắp then. Cai ꞌnặn ꞌcọ phá kéng hủ hên ꞌpứng hủ ꞌmón pháư khong ꞌlụk lan ꞌhọt ꞌpo ꞌme, pảu pú, kéng ꞌtoi ꞌnăm ꞌcau hảư phả đin đảy cả phôn đét chop sôm, ꞌchu ꞌcốn đảy hảo hăn, đảy uốn inh, bản ꞌmướng ꞌnhưng ꞌmự ꞌnhưng ꞌmặc mé pay khửn. ꞌToi ꞌpứng ꞌmự hội kéng ꞌpứng ꞌquám khắp then ꞌva ók đảy ꞌpứng ꞌnén văn hóa hịt khong tỏng chăn khong ꞌpo ꞌme ꞌchựa ꞌcốn ꞌTáy dú ꞌnị. Té ꞌpứng hịt khong, ꞌpứng tang trường ꞌtoi đan tính, ꞌsé then ꞌcọ cóp ꞌphớn cuông nả ꞌviạk bók son ꞌmá hua chaư khổ kin ꞌluống sú hảư ꞌchu ꞌcốn tuổi nóm, vảy chư ꞌpứng ꞌnén văn hóa hịt khong tỏng chăn dú ꞌnị, kéng chư lỏ tang trường văn hóa báu ꞌmí báu đảy cuông khổ kin ꞌtới dú khong ꞌpo ꞌme ꞌchựa ꞌcốn ꞌTáy. Té ꞌnặn ꞌchoi dưa hảư ꞌpo ꞌme ꞌchựa ꞌcốn ꞌTáy ꞌmí ꞌtến hua chaư khớng khăn chư mẳn ꞌpứng ꞌnén văn hóa khong pảu pú sỏm hảư chảu. ꞌPứng ꞌquám khắp then khong pảu pú chiên lau hảư ꞌchu ꞌsí ꞌlụk lan khék ꞌnị, ꞌhứ ꞌchu ꞌcốn ꞌlụk lan ꞌchọ ꞌmí hua chaư trách nhiệm chư au, tắt táo pay khửn báu ꞌchọ mụt ꞌluội sia, vảy siêng khắp then đảy chiên lau ꞌhọt cắp sen ꞌlới. ꞌToi ꞌpứng ꞌnén văn hóa hịt khong tỏng chăn, ꞌtoi khong ꞌpo ꞌme ꞌchựa ꞌcốn chảu khắp then ꞌcọ cóp ꞌphớn púc ꞌpúa ꞌmá hua chaư khẻng ꞌngán ꞌhán cả, hua chaư khổ ꞌmón pháư pay khửn, vảy ꞌmí khổ kin ꞌluống dú uốn inh sôm ꞌpo muôn mủa khong ꞌpo ꞌme ꞌchựa ꞌcốn ꞌTáy phông ꞌmướng ꞌló. Pom té ꞌnặn, khắp then ꞌcọ ꞌnhắng cóp ꞌphớn chư mẳn ꞌpứng ꞌnén văn hóa, tó đảy khổ kin ꞌluống dú muôn mủa, vảy chư ꞌpứng ꞌnén văn hóa hịt khong tỏng chăn khong ꞌpo ꞌme ꞌchựa ꞌcốn ꞌnọi ꞌcốn.